All system go na an administrasyon han Eastern Samar National Comprehensive High School para iton sunod-sunod nga aktibidad han ira end of school year rites nga pagdudumaraon yana nga katapusan han Marso tuig 2026. Subay han DepEd Memorandum Number 15, Series of 2026, an tema han pagtatapos yana nga tuig amo an Filipino Graduate, Prepared to Lead with Competence and Character. O ha Filipino, Pilipinong nagsipagtapos, handang mamuno ng may kakayanan at mabuting pagkatao. Ini nga tema in naghahatag hin duon han importansya han diri la abilidad ha akademiko, kundi pati an maupay nga pamatasan ngan karakter han usa nga estudyante samtang hira in nagbabaton han ayat han pamuno han ira kada tagsa nga komunidad. Sumala han pamunuan han eskwelahan, ginkumpirma an mga petsa, schedule, ngan an mga personalidad nga magseserbi komo mga guest speakers para han recognition ceremony, moving up ceremony, ngan graduation exercises nga pagdudumaraon ha ESNCHS gym. Pag-oonoran an mga magkarit nga mga estudyante nga nagpakita hin kaupayan ha ira pag-aram. Duha nga abogada an gindapit agod manguna ngan magserbi komo mga guest speaker para hiton recognition rites. Magiging guest speaker hi Attorney Maria Conica P. Catapang para han awarding han Grade 7 ngan Grade 8. Samtang magpapaambit naman han iya mensahe hi Attorney Mirasol G. Cabaging para hiton awarding han Grade 9, Grade 11 ngan ALS. Para naman han junior high school completers, pagdudumaraon an ira moving up ceremony hit alas 7 hit aga hit Marso 30, tuig 2026. An magiging guest speaker amo hi Engineer Rani G. Rubin. Ginlalauman naman an mga estudyante nga magpadayon hiton ira pag-eskwela hit senior high school. Samtang an highlight han selebrasyon amo an ikasiyam nga graduation ceremony han senior high school, kun diin ini in ginbahin ha duha nga batch, agod masiguro an kahapsay han programa. May-ada gihapon duha nga guest speaker para han graduation. Para han batch 1, ini in pagdudumaraon hiton alas 7 hit aga hit March 31 para han mga graduands han ABM, TVL ngan ALS, kun diin magiging speaker hi Attorney Mark Philip D. Alegre. Para naman han batch 2, nga ginkokomponer han STEM and HUMSS strand, pagbubuhaton an seremonyas hit alas 2 hit kulop hit parehas nga adlaw, kun diin magpapaambit han iya eksperyensya hi Gladys Arian Ubina de Castro nga magsiserbi komo guest speaker. Nananawagan naman an eskwelahan hin epektibo nga koordinasyon han mga kag-anak ngan estudyante mahitungod han tama nga oras han pag-abot ngan pag-obserbar han proper decorum ha sakob han gym. Ini nga selebrasyon in usa nga tigaman han dedikasyon han mga estudyante ngan mga magturutdo ha luyo han mga ayat han pag-aram yana nga school year. Tikang didi ha syudad han Borongan, Julius Gilbert Malien, Eastern Samar News Service.